Baithangni jora personal documents rok belaino thamogoi tongnani nango lukurok jesa borokno bo changchini personal details rok riwi chukya obo haikeno hojak ongoi tongo tongkosang lukurok phia asuk hojak ongoi tongma jorao bo hakotorni joto lukurokni belaino nangkukmani details rok taboklik ongoi thangkha hoijak koktumani bisingtei saimankha Bharat hafangni Cowin portal ni bisingtei aroni simi tongkosang lukurokni joto personal details rok nokhari phaibekha COVID-19 ni vaccine naharma jorao portal Aadhaar passport eba PAN number rimani lukurok tabok hek ongoi abo lik ongbaikha OTP kori phano lukurokni joto details rok telegram manai tongkha saboni samungo jaikere ongma bai obo hai party kha aborokno tabok saimana nango lukurokni documents rokni personal details rokno hafangni sebo khlainai barja manjagrok hojak tongoi naisomna nango obo hai party bai belai no hamya ongoi mano tongkosang lukurok Bureau Report Kokkhora